Entang, mpotseng mokhanti o dintshang ka mfanong. Lo sathane udiabolo uzohamba ngamakwayikwalo. Uye lo? Uye lo bakangiqhiphile nami. Ke yena mfana njayaka. Wena Victor, ungene yini wena? Unjani wena kahle kahle umthatha kuwena? He? Ngize ngadutshula le kaSofia. Solo ngakufonela Victor ubamba amakhona. Ngene esibhedlela ngize ngiphume Victor awuzuzongihlola. Awuna nendaba nami wena ne. Kusho ukuthi kahle kahle wena bongifuna ungifile la kudala. Lalela ntwana yami, mana ke sa tshware base. Hey bambe lapho. Ngikhuluma ngixhase enkingeni zakho ungangifaki mina lapho. Yezwani wena. Kan entle ke lempatla mafethu. Ina go nsa sa tlo bolela selo wena man. Eh wena nawe man lo muntu lo Ne man mfana wa tlo bolelle rena masepabjana man. Lester yisomi la iphi. Yabona lesipani lesi ngisicalile. Sifuna ukuthi manje usicedelele. Engizwe ukuthi ngithini. Funa bafile bobabili. Sophia nobaba bafuna bafile. Wa tiko bolela mara mfethu. O re thomile o janyoke. O nyaka nna ke sa te thamalao. Thamalao 10 in 1. Di dance nga se tshune ke le one. Angeke. Mamela. Ngiyakutshela. UKG uzokusiza. Isivale. Awena. Asivale. Masaka. And then phela siyaka. You know, Daddy, I never thought someone as old like you can be this romantic. Wa tseba ke eng selatšatši sa ka ga e sa le mathomo mayo phela le nna wena gomme ke tla go bontšha ditlhase ke go botša nnete wa tseba bophelo o sa le dimaka yona. Elvis, ke masepang e ralang ka mo ntlong ya ka. Ga o itse le gore Sethulele o ko kae, o a phela, go iragala eng ka ena? Mma, please ke a go kgopela hle. Kore ga o nyako bona nna ke thabile ne. Mma please, nke you mpha chance. Keep service le tšatši se sa ka hle. Elvis, o se ka dumelela enka ya go control. Kana ya go ise felo. Sethulele e tlo nne e le mosadi wa gago. Mosadi? Mma, ke a gopela hle. Tlogela gore le drama. You fa chance. Sethulele o tsamaile. Ka fao nna nka se mo ke morago ga Sethulele mma hle. Aowa. Ke kgopela go tswelela pele ka morago ga tlha fetsa go tu. Kante wa sa mpotse gore na le mosadi? Or ke eng? Ke di-game tse feng tse o di dlalang? Ao, sila ke sa kahle. Bea moya fase, please, bea moya fase. Mma dilo tše bolela ka tsona kaofela tšela ke dilo tša kgale tše di fetileng. Ka fao a re se di dumela o tlo re senyetša lethabo hle. Atamela tu. Ai. Ah, no naughty. Sawubona wena Mhlanga. Madloma. Oh, sala sala. Madlomo bengizono Sofia namuhla. Lapha endlini Madlomo ngazi kahle ukuthi wena umthandisisi. Futhi naye ngokunjalo Madlomo. Futhi Madlomo ngiyazi ukuthi uzamile amahlandla ambala Madlomo uzama ukumbulala. Ungakho sibona sizile namuhla ngoba uSofia bafuna ukwazisa ukuthi konke lokho Madlomo uyakudlulisa. Futhi uyaxolela ngoba mina naye sobamndeni ngasekudala. Yabona Madlomo lento yami vele ngithandisise kahle kubona amankosikazi wami abhiza ngiwabhana ngathi magadi Madlomo. Ngikhuluma nawe nje kusasa sokushada khona lapha endlini Madlomo mina noSofia. Kuzomele sibambane njengefamily sebembomba Madlomo. Qinisile sithandwa sami. Ungasiyeka ke sithi kukhuluma thina njengabafazi bomuzi. Hawu. Uqinisile ngalokho sithandwa sami. Yes, baba. Alright, hey. Mongidinga uyazi uzongithola phi. Ya, Nomhlanga. Uzamile ne? Wena nalomgulukudu wendodana yakho. Bengithi nifuna ukungibulala. Ngiphelele phi? Look at me now. Mina ngiyazi shem mhlawumbe kokuhlungu ngithatha indoda yakho iyangithanda siyathandana. Ngithi ngikutshele ke sisi. Mina no V siyashada kusasa and there's nothing you can do about it. Lalela la Sophie. Indoda yami. And ayikho nje into ezoyenza. Ngikhona not under my watch. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yabona? Yebo. Ma Madlomothana. Sophie. All right. Ngifuna ungilalela ungilalelisise Madlomo. Uthanda ungathandi mina noSophia siyashada kusasa. Sengikhathalelile. Sophie, asambe. Sengikhathalelile nobumenemene bakho Madlomo. Asambe sithando sami. Dami uqeda ukumbiza ngalo ma. Asuke la wena mfana. Hamba kuzo inyoka. Ma. Kwenzakalani? Yazi ubaba wakho uhambile. Ntando. And there's nothing I can do about it. Ungishiyile just like that. Kodwa mina ngisesekhona ma. Makhathazeki ngoba cela ukuthi ucine. Ubaba akadeserve neyinyembezi zawo. Cela ungithembe mangithi sizoyilwa le mpi futhi sizoyinqoba. Sawubona baba Mabena. Hawu. Sithando sami yazi ubonakala ngathi awujabulile mani yini inkinga? Okay, ngicela ukubuye ngikufonele khona abantu abangenayo la kwami. Okay, Alright, bye bye. Lungile. Love you. Yazi whatever leyo uze ngayo namhlanje. Angikho emodini yayo, shisa kabi ilanga. Yo. You're not going to offer me a chair? Well, anyway, I'm not here to fight with you, Sophie. Not today. I know that mina nawe we're not friends and we'll never be. But khona nje into ebalulekile esihlanganisayo. That is why I'm here today. Nomhlanga. Please, ngicela ngeke ngiqede. Njengoba sengishilo kuwe ukuthi mina nawe asizwani futhi ngeke sizwane. Kodwa sizoshare indoda eyi-one thina soyi-two. I love my husband as much as you do. Well, I think you do. So into engiyicelayo nje ukuthi thina soyi-two kube luxolo phakathi kwethu. Okay. Kuyangimangaza ukuthi namhlanje ufika wehlisa ulaka kangaka. Akufani nawe. Kodwa-ke ngingavumelana ngawe nakho ukuthi uyani ngiyamthanda kakhulu. Nonolwazi futhi ngiyamthanda umntanami. Ngiyajabula ke masivumelana ngento eyi-one. Le nto engizoyenza namhlanje ne apha kuwe. It's not easy, but I have to. Kunento la engifuna ukunikeza yona. Ngayishiyelwa ngu-mother-in-law wami. Engamkela ngayo isafika. So this is the way yokwamkela kwisapho lwethu. So please take it. Oh, you look cute together. Nibahle xa nobabini. Finally nide nadibana. Anyways, enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu dabawo for ba ninadibana wamxelela umama for everything he have done ngoba wow, zimbi izinto azenzileyo. Utakiwe. How dare you come into my house udawe kanje? No mama, relax. I'm not drunk. Calm down. Andinxilanga. So wena uzokuka early, uyaziba umhlophe kanjani? Uzoba ne-wrinkles Ngiyeka. early for izinto uzenzayo. Suzistressa wethu. Andinxilanga mna ndi-right wethu. Relax, calm down please. Calm down, calm down. Ngiyeke. Hayi. Nolwazi, spilling alcohol in your clothes does not make you drunk. I know you're not drunk. Yeah, that's the point, aunt. Yinto bendiyifuna leyo. Umama doesn't get the whole point. Ndifuna i-attention yakhe. That's all I want, i-attention yakhe, auntie. And le nto yoba azotshata noBhuti andiyithandi and andiyifuni. I'm not supporting it at all. Ndiyakuva mntwana. UVuyani ke ayingobhuti ne, ngutata kuwe mntana. Kodwa ungakhathazeki. Anti uMhlanga uyohlala khona for wena ne.